Kardom do, kadokave aphanta, la ne video kelang rat aphanta aphrangsi neli ahin pen kardom pajir do, kardom. To, pini video abang kalo, hello. Sarmar atum hede, nangtum sarmar atum chiri atum chiri bo. Sarmar atum chiri ajoine si risomar atum ke sarpimar enang relo. Lasi sarmar atum chiri atum de pini abang ke. Nangtum ta sarmar to sarmar lo chido be non. Ahi, sarmar atum abang la okorang chingki relo, lapen la risomar atum abang si sarpimar chingki nanglo. Lasi la okorang atum, okorang atum abang si sarmar aphan nangkok, ko sarpimar abang si risomar aphan nangkoklo. Lasi la sarmar atum chiri no, sarmar pen sarpimar chido be non, lapen okorang risomar atum chido be non. Si non non adin akai kimi me kong ri ha. Neli akangduk, pine de, kesar chenong ha bak kangduk chove. Neli abang sarsa palam tha thi, sarsa palam thi kali la. Non non ke la kesar chenong si bak kangduk chove yang se hu. La kangduk, ha, pura de, chenong abang si bak pangtang chove, ya hede. Lasi, laso alam ke non non ahok ahok pelo. La sarmar atum si la okorang an pada chingki laplo. Ke la risomar atum abang sarpimar krenglo enang po. Ako non hala okorang ta son lo, okorang ta risomar kedo ni pada la sarmar kreng abang si dun rong tilo okorang ta. Lasi, laso video pen nangtum aphan chuning rilo, la sarmar atum abang chiri muchot de ho, pini abang chiri muchot no. Nangtum sarmar, pen sarmar sarpimar chido be non. Lapen okorang risomar atum pachido be nang. Non ke pu kali. Anuttin konane news along iklang ta he sarpimar pen risomar ke karap tang ho. He okorang pen sarmar ke karap tang ho. Lasonsi dopik dopik lang si un-edet lo. Lasi nangtum la sarmar atum chiri vik nangpo de non abang ke. Sarmar atum sarmar chido be nangpo. Nangtum sarmar atum ta rong dong par chingki sitame nangtum sarpimar ya, sarpimar, sarmar atum chingki non. Lapen risomar, sarmar atum latum pachingki be. Thang risomar, lapen okorang atum pachingki be na. Sarmar, lapen sarpimar atum chingki be non. Okorang lapen sarmar, risomar atum pachingki be na. Non abang ke pu kali mati kali. Sarmar atum si okorang kimi kimi an chingki lapji. Ke non hala sarpimar atum abang ta nangchiplang thupilo. Sarpimar atum abang si la risomar aphan chingki eji. Amatsi thangtheng nukul matong kechok chine, matong kechok ne thang na pudi kedelo. Lasi sarmar atum ta chiri non, lapen sarpimar atum chiri non de. La-an hela pini video ke de ho.